Halo teman-teman, selamat datang di Agar Sehat, channel yang membahas seputar kesehatan. Semoga channel ini bisa bermanfaat untuk kita semua. Jangan lupa like, subscribe, dan nyalakan tombol loncengnya, agar tidak ketinggalan konten-konten dari channel Agar Sehat. Sebelum mulai, yuk intro dulu. Halo teman-teman, kali ini, kita akan membahas cara alami meredakan batuk berdahak. Batuk adalah mekanisme alami tubuh yang bertujuan untuk mendorong lendir dari sistem pernapasan. Salah satu jenis batuk yang kerap menyerang adalah batuk berdahak. Jenis batuk ini umumnya terjadi terutama pada musim penghujan, yang rentan membuat seseorang terjangkit flu atau pilek. Meski terkesan sebagai penyakit ringan, tapi batuk berdahak bisa mengganggu aktivitas. Cara mengatasinya tidak selalu mengonsumsi obat. Sebab, kamu bisa mengonsumsi obat batuk berbahan alami, seperti 1. Makan bawang putih. Bawang putih memiliki sifat antibakteri, anti jamur, dan antivirus. Alicin, salah satu nutrisi dalam bawang putih yang memiliki berbagai aktivitas antimikroba. 2. Jahe. Jahe dapat mengurangi iritasi, kekeringan, dan lendir di tenggorokan. Cara membuatnya, rebus beberapa ruas jahe selama 10-15 menit. Lalu tuang dalam cangkir dan nikmati selagi hangat. 3. Kunyit. Penelitian mengatakan bahwa di dalam kunyit terdapat senyawa aktifnya kurkumin, yang memiliki sifat antiinflamasi yang kuat. Mengkonsumsi kunyit dan lada hitam, bisa meningkatkan keefektivitasannya. Karena adanya piperine, senyawa utama dalam lada hitam, yang meningkatkan bioavailabilitas kunyit. Ini mendukung penyerapan kunyit dalam tubuh. 4. Menghirup uap. Selanjutnya, kamu bisa mengatasi batuk berdahak dengan menghirup uap. Untuk melakukannya, cobalah untuk mandi air hangat dan biarkan kamar mandi terisi uap. Lalu, hirup sebanyak-banyaknya. Cara lainnya, tuangkan air panas ke dalam mangkuk besar. Kamu juga bisa menambahkan beberapa tetes minyak esensial. Misalnya, minyak rosemary atau minyak kayu putih. Saat menghirup uap dari mangkuk tersebut, pastikan untuk meletakkan handuk di atas kepala. Agar hasilnya efektif, lakukanlah hal ini selama 5 menit atau hingga mangkuk uap tidak lagi mengeluarkan uap. 5. Teh time dan cengkeh. Time dan cengkeh memiliki sifat antimikroba. Keduanya dapat membantu tubuh melawan infeksi saluran pernapasan atas. Karena itu, tidak ada salahnya untuk membuat teh berbahan time dan cengkeh. Untuk membuatnya, kamu bisa menambahkan time segar dan daun cengkeh ke dalam air mendidih. Biarkan mendidih selama 10 menit. Kemudian saring dan sajikan selagi hangat. 6. Berkumur air garam. Infeksi virus influenza kerap menjadi penyebab batuk berdahak. Karena itu, air garam menjadi cara sederhana yang juga dapat kamu gunakan sebagai obat batuk berdahak dan sakit tenggorokan. Sebab, air garam dapat mengurangi dahak dan lendir pada bagian belakang tenggorokan. Menariknya lagi, air garam juga dapat membantu membunuh kuman di mulut dan tenggorokan. Untuk memanfaatkan air garam sebagai obat batuk berdahak, caranya juga mudah. Kamu hanya perlu mengaduk setengah sendok teh garam ke dalam secangkir air hangat hingga larut. Ketika garam sudah larut dalam air, biarkan air garam tersebut dingin. Kemudian gunakanlah untuk berkumur. Berkumurlah dengan air garam beberapa kali dalam sehari hingga batuk membaik. 7. Jeruk nipis dengan kecap atau madu.
Campuran jeruk nipis dan kecap manis sudah dikenal sebagai obat alami yang dapat meredakan batuk berdahak. Kandungan minyak atsiri pada jeruk nipis dapat melemaskan otot-otot pada saluran pernapasan. Selain itu, larutan tersebut juga berkhasiat mengatasi suara serak akibat batuk. Penggunaan kecap juga dapat diganti dengan madu untuk memberikan rasa manis pada perasan jeruk nipis yang sangat asam. 8. Peppermint. Di dalam daun peppermint terkandung mentol yang efektif membantu meredakan gejala batuk. Kamu bisa mendapatkan manfaatnya dengan minum teh atau menghirup uapnya. 9. Daun sirih dan jahe. Daun sirih yang dikenal sebagai obat alami untuk masalah kewanitaan ini, ternyata juga berkhasiat meredakan batuk. Caranya cukup dengan merebus beberapa lembar daun sirih yang sudah dipotong dan tambahkan dengan jahe. Kemudian minum air rebusan tersebut minimal 1 hari sekali untuk menghangatkan tenggorokan. 10. Konsumsi minuman hangat. Minuman hangat dapat membantu meredakan kekeringan di tenggorokan, yang menjadi penyebab batuk. Cara ini juga membantu mengencerkan lendir dan membantu melegakan tenggorokan. 11. Bromelin. Bromelin adalah enzim yang berasal dari nanas yang memiliki sifat antiinflamasi dan memiliki sifat mukolitik. Mukolitik adalah kemampuan untuk memecah lendir dan mengeluarkannya dari tubuh. Untuk mendapatkan manfaatnya, kamu bisa mengonsumsi jus nanas 1 gelas setiap hari. Selain itu, kamu juga bisa mengonsumsi suplemen dengan kandungan yang sama. Namun, sebelum mengonsumsi suplemen ini, pastikan untuk berdiskusi dengan dokter terlebih dahulu. Sebab, sebagian orang mungkin alergi terhadap kandungan yang ada dalam bromelin. 12. Probiotik. Probiotik tidak secara langsung meredakan batuk tetapi dapat meningkatkan sistem kekebalan tubuh. Nutrisi tersebut bekerja dengan menyeimbangkan bakteri di usus. Dengan sistem kekebalan yang sehat, tubuh dengan sendirinya dapat membantu melawan infeksi yang menyebabkan batuk. Salah satu jenis probiotik, yaitu bakteri Lactobacillus dapat memberikan manfaat dalam mencegah flu biasa. 13. Lakukan tindakan preventif. Selain hal di atas, ada pula cara lainnya agar batuk berdahak tak semakin parah. Nah, bila kamu sudah merasakan adanya gejala batuk berdahak seperti tenggorokan terasa gatal, pilek, dan suara mulai serak, cobalah lakukan beberapa tips di bawah ini. Usahakan agar badan tetap hangat dengan cara menggunakan jaket, minum air jahe dan minuman yang hangat, mandi air hangat, dan lain-lain. Beristirahatlah yang cukup dan perbanyak minum air putih. Hindari berdekatan dengan pengidap flu dan batuk lainnya. Waspada bila batuk berdahak tak membaik. Sebenarnya batuk berdahak yang terbilang ringan tak membutuhkan langkah pengobatan khusus. Akan tetapi, cobalah temui dokter umum bila kamu mengalami kondisi berikut. Batuk semakin parah, meski telah penanganan rumahan atau konsumsi obat batuk telah kamu lakukan. Batuk tak kunjung membaik lebih dari 3 minggu akibat infeksi virus. Batuk disertai dengan sesak napas dan sakit dada. Penurunan berat badan tanpa alasan jelas. Batuk disertai dengan darah, demam, atau terjadi pembengkakan dan muncul benjolan di leher. Demikianlah pembahasan kita kali ini. Semoga kita bisa mengambil manfaatnya. Tinggalkan jejak komen, agar kita bisa terus berkembang. Terima kasih dan sampai jumpa di video berikutnya. Salam sehat semuanya.